השבת בברלין ראתה מחזה שכמותו לא נראה כאן זמן רב, אולי רק בימי ההפגנות שטלטלו את השלטון הקומוניסטי מעבר לחומה. הייתה חוליה בשרשרת ארוכה של מחאות בכל העולם, טוקיו, לונדון, טורונטו, וושינגטון ולוס אנג'לס. דווקא כאן, בעיר שיודעת לספר מגוף ראשון מהי דיקטטורה ומהי עריצות, מפגן החופש, אישה, חיים, חירות, הצליח לרגש. I got goosebumps actually, and I can't breathe. It's breathtaking. It's amazing. I'm amazed. Mahsa Amini's voice. I am Mahsa Amini's voice. Yeah. Mahsa Amini. Mahsa Amini. כשהמצלמה מטפסת אל עמוד הניצחון שבמרכז הטיר גרדן, הפארק הגדול בבירת גרמניה, אל הגובה ממנו צופים המלאכים אל שמי ברלין, היא מצליחה לראות מחזה נדיר של אחדות נגד השלטון הרצחני בטהרן. בימים שלאחר ההפגנה הגדולה אנחנו חוזרים אל הצעירה המשלהבת את המפגינים מן המשאית. For me was that we send our solidarity to the people in Iran fighting for their freedom right now, and I think they heard us. אל כתב הטלוויזיה שמשדר לאיראן מלב ההפגנה, משדר ומייחל. It will happen, it will happen. I know and I hope. אלא מגישה שגדלה כילדה באיראן והשבוע התחילה להתגעגע. My dream always was to be able to travel around Iran, and I think I can do that. אלא אינטלקטואל שהיה אמור להיות חלק משלטון הדמים. אמיר יחיא אתולאי, from your name I should learn that you meant to be an ayatollah? Yes, yes. אנחנו מנסים להבין את כוחה של ההפגנה בשבת, זו שנועדה לתדלק מהפכה, מתעקשים כאן, לא מחאה ברחובות איראן. מהפכה שהחלה בדרישה לחופש לשחרר את השיער. זה אחד הסרטונים המרגשים שהגיעו מהרפובליקה האסלאמית, אישה סורקת שערה, ולך תדע, ובמיוחד לכי תדעי, לאן זה יגיע. דניאל הספרי אנחנו פוגשים לא רחוק מאתר ההפגנה. ילידת גרמניה, משפחתה נמלטה מאיראן, כאמור הצעירה בכחול על המשאית, למרות שלא גדלה תחת שלטון הדיכוי, אביה השיעי התנצר, כהני הדת דנו אותו למוות, היא עצמה נשבעה שלא תניח לרפובליקה האסלאמית עד שתחזה בקריסתה. שבת הייתה רק ההתחלה. It was amazing what this group, Women Life Freedom Collective, did in Berlin on Saturday. It was amazing. We were like more than 120,000 people coming from all Europe, and the most amazing part was everyone was nice to each other. There were people who want a Shah next to people who want communism, next to people who want Democrats to put this Islamic terroristic regime down. אמיר יחיא אייתולאי גדל באיראן למשפחה מפוצלת, הוריו עוד שם, האבא אופוזיציונר, האמא נאמנה למהפכה האסלאמית, כילד למד בסמינר שנועד להפוך אותו לכהן דת שיעי עד שהתפקר וברח. In our families, unfortunately there is some Imam Jum'ah, the Imam of Friday prayers, and they massacred some groups of communists and non-believers at the first years after the Islamic Revolution in 1979. The family is full of martyrs, mullahs, executed non-believers. It's a mixture. I think many Iranian families more or less are the same. אחמד סמדי הוא הכתב של איראן אינטרנשיונל, ערוץ טלוויזיה בפרסית שמשדר לפזורה האיראנית, אבל בהחלט גם לעם היושב באיראן, נתמך בכסף סעודי. خب تظاهرات بسیار گسترده‌ای که در شهر משרדו בברלין היה כתב בטלוויזיה בטהרן, אבל פוטר בגלל שלא אישר קו עם המסרים שהוכתבו מלמעלה. בזמן האחרון סמדי מוצא את עצמו יותר ויותר ממוגנט אל הקליפים שמגיעים מהמולדת, עובר עליהם ולא מאמין למראה עיניו. This is University of Sharif and the student try to go to the self-service and launching together girls and sons, but the Basij is trying to interrupt them, but on end the student put all messages aside. Mr. Samadi, when you saw those masses and you heard the chants, freedom, freedom, what did you have in mind or in your heart? It is very difficult to explain. This is a very, very big momentum for our people, and I thought on myself, we will very soon, we will have the same event in Iran, but not with the slogan against regime. We will chant there in Iran, we Iranian people have their freedom.
גם אם לוקחים בחשבון שיש הרבה משאלת לב בדברים, אין לזלזל בפזורה האיראנית, מיליונים ברחבי העולם, ובכוח שהיא יכולה להפעיל על הבירות המערביות. אם היה דבר ייחודי בהפגנות השבת מעבר למספר העצום של המפגינים, זו ההתלכדות של האופוזיציה מחוץ לאיראן, קומוניסטים, מלוכנים, שוחרי חופש, קהילה גאה, סביב תמה אחת. How surprised were you by the numbers, by the unity? There was even an Israeli flag there somewhere. You saw it? Yeah, I saw it. Also saw Ukrainian flag, and I think that's amazing. Like seeing everyone from also different nationalities coming together, supporting the women of Iran, because this is not an issue for Iran. This is an issue for Israel and for the Middle East and for Ukraine also. This is the issue for the world. The Iranian diaspora during these 43 years unfortunately was really separated. The Islamic Republic tried so much with many plans To separate between you and to put many dark negative prejudices against Iranian abroad and against Iranians inside, and so it is also just vanished because of that innocent Iranian Kurdish girl Mahsa Amini. A few hours after the demonstration, we got the first messages saying that we saw the videos, we saw your demonstration. It was amazing. There are so many stories that we hear, and they actually break our hearts. But at the moment, we need to have a courage. We need to keep strong. Fight for what we want, what Iranian people want. תנז קמאה, מגישת איראן אינטרנשיונל, לא תשכח מההפגנה את הרגע הזה. איראני גולה בשם רמטין פתחי מציג את תמונות אביו, דודו ודודתו שנעצרו בהפגנות, לא יודע מה עלה בגורלם. خواهشمندم درخواست میکنم که به وضعیت زندانی ها به وضعیت کسان כשהסתיים השידור נודע לו שאביו מת במהלך העינויים במעצר של משמרות המהפכה. If you're outside Iran and then you hear one of your family member passed away and you cannot even go back, it's heartbreaking. But this time is different. You hear that your family are in prison, you don't know what's going to happen. You cannot do anything. ביום ה-40 למחאה, תמונות שמגיעות כל הזמן מאיראן מרוממות לב. נשים וגברים, צעירים וצעירות שדורשים זכויות מובנות מעליהן, קשה שלא להזדהות, אבל גם מעוררות חשש. 400 כבר נרצחו בסיבוב הזה, 1,500 במרחץ הדמים של 2019. הפזורה האיראנית צופה מרחוק בהרבה תקווה, אולי הפעם. I think it's a new era for Iran and for the region, but we are still at the beginning, but the very beginning is really marvelous, and also it's full of tragic scenes and really admirable things. The moment I was crying out of joy because I was overwhelmed by positive feelings was a few weeks ago when I saw this picture of two women. One of them was Donia Rat sitting in a cafe in Tehran and having breakfast without the hijab. It was like, for me, I was laughing from my whole heart. I was laughing, having tears in my eye, because what is normal for the rest of the world is not normal for Iran. But then a few days later, when we understood that these women got arrested, I felt horrible. Many protests, as you know, is in schools. When you see those supposed to have a normal life now and supposed to play and study, and they are shouting this to the dictator, this to the Islamic Republic, this to the Ali Khamenei, woman life freedom, it is undescribable. Remember when I was 15, 16 at a school, I couldn't do that. It was at times that they could come to class and check our hijab, and then if the hijab wasn't good, you couldn't say anything. But now you can see these brave girls, they don't care. They're not scared anymore. And they also want to succeed. They were on the streets. They experienced dancing with winds in their hair. They experienced singing, which all of this is forbidden for women. So they won't let anyone take this freedom off again. But the guns are by the regime, and the cruelty and the murderousness is by the regime. It's difficult to win with dances against such a regime. It's difficult, but it's not impossible. The dictators make the same things they did before.
but the power of the people is bigger than the will, what the dictators wills. I don't think that's suicidal or like fighting against the wall or something. I honestly think this revolution can lead to a free Iran. There is no way back. The Islamic Republic they've done. Of course, it's a totalitarian mentality. They will not accept it till the last day, but this last day will come. I cannot say tomorrow the regime will collapse, or next week, or next month, or next years. But I know the regime will collapse. This is the destiny of the all regime, all dictatorial regime. Who will win, the regime or the brave girls? Of course, brave girls. Of course.